Bonjour, je m'appelle Elsa et je vais vous présenter la maison de Monster High, enfin la chambre de Claudine. Claudine qui dort, la petite bague, le petit biberon au cas si elle se marie, la petite brosse pour se brosser, le thé, le vernis, les petites pommes de terre, les chaussures pour les robes de soirée quoi, la chaussure pour la chaise pour manger, la litière pour qu'il fasse pipi ou caca, son petit joujou, son petit Nil, ses croquettes et de l'eau, ses petites pantoufles au cas si elle a envie de se lever quoi. Le petit shampoing et c'est aussi un petit parfum. Le petit séchoir pour se sécher les cheveux. Elle a une autre brosse aussi et le maquillage. Et l'autre brosse est pour se coiffer aussi. Le maquillage qui est dedans, la lampe, les deux récompenses, les deux appareils photo, le collier. Ça pour son réveil, mais je ne laisse pas souvent ouvert. Son petit ami, Ken, en photo. Ses deux amis, avec le petit chien, il est mort. Et la salle de bain peut se transformer en lit de massage. Pour masser Claudine. Mais je préfère la mettre en salle de bain. C'est mieux. Et j'ai aussi habillé là. J'ai aussi elle, mais j'ai pas eu le temps de l'habiller. Et aussi j'ai perdu ses bras. Je sais pas pourquoi, mais elle a une petite taille derrière et c'est bizarre. Et donc c'est bizarre, très bizarre. Il me sert de son habit d'Halloween pour faire la robe de soirée à Claudine. Ce petit chien qui a perdu une patte, mais mon papa il arrive à la remettre. Parlez tout. Et je vous dis au revoir à vous si vous regardez ma vidéo.